Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, Aye ketemu ondel-ondel malam-malam nyariin tukang bajigur katanya. Terusan dia katanya mau nonton layar tancap katanya. Lah di mana tuh? Buat yang penasaran nih langsung aja tonton videonya. Hehehe. Halo teman-teman, malam-malam gini enaknya ngapain nih? Malah hujan rintik-rintik lagi. Hehehe. Ayo mau nyari bajigur ah teman-teman. Lah, oh no ada ondel-ondel teman-teman. Ayo kelewat. Ayo muter balik dulu dah. Hehehe. Maaf ya teman-teman ya, kita putar balik. Ayo tunggu di mari aja ah, yang rada terangan. Habisan kalau sono gelap bener. Hehe. Mukanya kagak kelihatan. Ayo aja kagak tahu nih cowok apa cewek ya ondel-ondelnya. Cewek remah-remahnya. Hehehe. Malam-malam gini mau kemana tuh si empok? Malah bawa-bawa ember lagi. Ya ilah. Mau ngapain ya? Jangan kata nyari incu lagi nih. Hehehe. Ilok nyari incu malam-malam. Ah, digondol setan aja baru tau rasa. Hehehe. Si empok. Kita panggil. Po. Oh, iyalah pakai action segala lagi, tahu aja ayo megang kamera ini. Pok, mari ngape? Mari sini, sini. Ah, Abang Baron. Abang Baron mau kemana? Malah nanya ayo mau kemana? Ayo yang nanya. Empok pengen kemana? Hehehe. Ayo mau nyari tukang bajigur, Bang. Loh, sama pisan sama aye. Di mana emang ye ada tukang bajigur? Lah aye juga gak tahu, Bang. Lah ini aye bawa ember nih buat bajigurnya. Loh, beli bajigur banyak bener seember. Lah iya, Bang. Pan aye pengen nonton layar tancap. Aye pengen beli ono no pisang rebus, ubi. Wah, resep, Bang. Sambil minum bajigur, terus kita nonton ono layar tancap. Ono no ada di dekat alun-alun no sono no. Ayo Bang ikut ngapa? Loh, emang iya ada? Ada Bang. Lah emang abang kemana aja kagak tahu. Lah di sono no. Ayo dah ikut aja dah. Ayo beneran. Ayo nih, ayo aja semangat bener nih. Aduh jarang-jarang ada nih beginian. Ayo Bang ah. Oh nanti dulu ayo kudu nungguin Jamile. Duluan aja Po. Ayo ke Jamile dulu ya. Iya. Ayo mau nyusulin ah. 3:28 AM. Ya, gari-gari Jamile kelamaan. Ah, udah habis layar tancapnya. Jamile, Jamile, ah ilah.